Dyna ni, y sioe fawr wedi agor yn swyddogol gan yr arglwydd Dafydd Ellis Thomas. Hedd Pugh fan hyn, un o'r ymweithwyr y cyfeiriodd o atyn nhw yn ei araith wedi bod yn ddiwydd iawn efo'r pwyllgor gwaith ar gyfer y sioe yma. Beth yn mynd trwy'ch meddwl chi wrth wrando ar eiria Dafydd Eil? Wel, meddwl o'n i am yr holl wirfoddolwyr sydd wedi gweithio yn ystod y ddwy flynedd wytha. Swn i'n cael diolch yn arbennig iddyn nhw i gyd. Mae pawb wedi bod yn arbennig iawn. Un o gwm cywarch, y fan o dych chi yn ymeithi? Ie, ie. Yr ger dinas mawddwy. O, mae'n sir eang yn dydy hi, Hedd. Ydy, mae'n cychwyn o Pontardyfyn ym Mymachynlledd, Lawr i Dywyn, a dinas, rhaid fi sôn am dinas mawddwy, a ddyn drosodd i Bala a Chogwen, a ddyn drosodd am Blaen y Ffestiniog ac am Haglech, a ddyn mae'n sir. Ond dim yn boblogaeth fawr, nag di? Na, poblogaeth dyna iawn, dyn ni, a mae'n sir fychan rhan poblogaeth, ond mae calon nhw fel ydyn ni wedi clywed heddiw, mae calon nhw fawr, a mae'n gwneud gwaith arbennig. Ac yn gwneud gwaith cymunedol, cymdeithasol, pwysig. Yn eich cyfansoddiad chi rwy'n sydd yn dod i? Wel, ydy, achos dim ond cofio, dim ond chybeth dros dwy lynedd yn ôl, oedd gen i steddfod y gerdd. Oeddwn i'n cael rhyw sgwrs fel hyn ar y ffarm acw. Oeddwn i'n Meirionnydd dwy lynedd yn ôl, ac gwaith gath i'n neud yn un ar alfa'r agian. Oeddwn i'n syth, oeddwn ar ôl y steddfod y gerdd yn syth i helag agian at y sioe fawr. Ond da chi'n licio her, tydach? O, mae'n bwysig yn dydi. Mae her yn bwysig iawn i rywun, dydi. Mae cadw rywun i fynd. Ydy, ac mae'n tynnu pobl at ei gilydd hefyd? Ydy, ydy, achos mae'n lawer o weithgareddau wedi cael ei wneud yn ystod y ddwy lynedd wytha. Ti dath i ar fferm Rhyg, mis dwytha? Gyson ni ar y nawfed o fe hefyn diwrnod tir glas arbennig iawn. Ac oedd y cael yn gwenig o fethau. Fel mae o'n berwi rwan hyn, dydio. Di, mae'n gwaith. Edrych ymlaen am i gael o trwy wythnos. Arferchog. Be fydd y hanes chi yn ystod yr wythnos? Gwneud ychydig bach o bethau yma cacw, ia. Llawer mwy na ni, dych chi'n ddim ym hongar dros Benydd. Diolch am y sgwrs. A phob hwyl i'r sioe, phob hwyl i bobl Meirionnydd fel yna. Iawn, diolch yn fawr. Thank you.